Wow. Again. I don't do a time test, man. Oh. حدا فايخوا За рулем прекрасный водитель. Ноги босса. Бра. Мы хреновый штурманра. Йо-йо. Четвертого сходил. Habe ich da was dran gemacht? Ja. Что за второй бит, второй чемпионат? ديد проводи крамер мо шаджем делш стаура шаджем сохона овцев штари чержин хаяшиш шицар аслан завацев смыцев фам дариси қожва да па аплезик қожао тишан уже амой цефташим а апа бжадитам хумга хамас тахуна Ева. Ева. Проводником гишта баша квадром. Ажер жегон ажер.
Целебный источник. Да, бьешь апple за фасом. Мауза фана, и сумма это фана. Ракетам стаджуно. Зрич захану. Могужим зрейджер шапар бахваг здажапа жвиара. Хабарам заржиамджа шапаржир луаду qajau. Aqajauam бахва миха. Иджри заг дажео здажежну мурад дязау. Так лармахважи бамнаси габгожифwe. Сождада хауным qaха хау дас хатури. Знаешь, вот это скоплет. Исмеет лепшая стала, исмеет лепшая аппаратно. Да. Мон вэшиллэр исмеет лепшая аппа жвиара. Вэм чаша мам qutır. Хабжу афум. Такой мушкауб дамичев. Жачми. Мурат, прием. Ага, джуз казоха. Вай мам qutым узапешшама. Нарушитель харгокомис. Нарушитель границы харгокозо. Ва? Ну, чигемская прописка уж мы кужему и хау угора. Да. Да, вы уж кантана. Стимул бяуза. Мы башишкори отрайфум. Чужин. Ты ужал из бешко. На паншо. Проход строго по пропускам же. Большой русу зеум слало. Жачпи, жуяра. Соку зачу, жачпи. Все, нас хубахасит за свечка ров. Дежим деш хогуаш шихун машалаха. Огуартмэл. Сагэшу. Сэжигзаку ай тупатакамэр. Тупатак. Десь ракош из бундиго урамбе. Так что лапсакну. Уф. Ой, сапсунча. С причину се псати. Иш ханас почисте гоя зриз причупайма. Ова гаш пхмаус причуфну моя бау. Сем за Лаура. Арати гор.
Ayşe. Where's the job? Birds shomer. Defa devin suya kan sawa ka wata shinu ya bitan sawa a ko. Festaghor mo يلعب ديب سوفان دي شي وخبر. Está bem falta para. Desperdiçou a placa de Goiás. Sawa é muito fragile. Não, preciso fazer, sabe, Didi? Deixa. Bidi. وش تجري وديبة والسرعة. Agora voltar só حكيني أشمامي بخزامي. ساعتي بثلاث دقيقة توصل وثلاث شوق. فترة الجام. هنا في كاس وانا حفشه. دغرديش باغ كيبسدوك وما Вот. Ты поднимаешь, давайте все это вообще. GoPro.
Instagram. Ah, les Bobby comme je l'ai dit. Сектор приз на барабане. Одного сразу, да, за Потом смешок пахнет. ما إنه جايز نص أو كأنه شو تتسمى Qu'est-ce que vous avez dit? شارع البوضة سراج دي هنا في كتاب تعرف زراعي شجم تربازم شد زمه دقيقة توش جوغوس ميش مراموه برزان روشبار بسر وحيجاوه كودو غوصر كاشي بوشاوه ورش دقوة وش تمام مودو زبش عايزك وتراجعها عندنا جدش كراجعها متى ما فاغس بيئة ستما زي جنديتك وشي تزاق وستو جباب سيخويك في النودو تنقل تبوز على باشا يقول ذا شتنيش من مجلسارة شاور توجا زجا مينيترا تجرى شنقوة ماتشو داشو جاء خمرا غوغولي فتغشاغون زرقوري زرقور جاري Jacques me. سبحان مواشان جابش مودن نفا ستراش حاجة غوكم تراغوفا تقول خط الحاجز روح أنا خارج. هاي سبيتنا يجبن داسوج على جوار دا جام اها باش ناخذك خبزه بديت يكون فوري صورات الدراجاجين ايوا هو وين بنبيتو ايه خبزه واه ها موقع فوق 5 سيارة نو متجوز غني
4, 5, 6, 7, 90 از نشو ویچ جوا. Ouais, moșnem, asta de. Znidze. How quando уже? Quando zidzet? Zidzet var. Видимо, именно. Ладно, отсюда. В поисках приключений, братан. И мы его нашли. А ему классно, так. Fuck you. Тазу. Ça, c'est plus Karıcım be. А вдруг жрал? Moșnem, güzel. Vital? Игорь. Ne az ik was dat niet zijn. Best maar vooruit van de rest maar. Dat is niet goed. Woo! Stój حشم ريال السر. Машина mi تصحى ده. Водитель. صح.
Полный бак тазава так. Вы таза. Таза. Сюда, Аслан. Оставаться бжура. Иди, أنا سيش خصم خاف مو حد نقرأ. аж зори базар гото. Что за чё? Сука, да. مرزندك پوزغاش. تصحى قوي. قرأ. قوانو شي تصحى قوي. ها؟ تصحى. قانورا هم قانورا ها قانو. شو تقديتا بقولش ما قانو. ist schau. Небедия. Зохса. Ух, моя ситуация, ой, лучше ты выходишь, да, почему? Аслан какой? Лам базу. Ого, ажни мы. Кора. Да. Да. On. طبعا حشش Мале. Кроссфит на Б. Ist hammer für das Personen kommen auch nicht. Здесь я тебе пойдем где? Да. Помоги. ويش. وين أنت؟ Dzisiaj będziemy widzieć. Там Fitness haben. Nicht die Tür. Ja, sorry, ich hab's Variant, das genau. Das ist der Version. وش أفرجنا رأسك عارف كانوا سيكون. لا ده برافكر. أنا ده شاي خجم. خجم نسرد. أورا. تاج كم سوري مجازة. والله مو أقول الفلوس. أوه بسم حطيتنا وهو أنا يشتري. اسمه كتاب جنبي. جربت سخانة بجمي. Хоч ди ужинцун звигам нажал, но лёжу тажни зважа. Die Sahne mit dir haben wir doch. Was ich oben. Ja, na Sahne, du hast die haben auf. Schaffe požnu ajdu. Бухат газы фуя. Вот это что такое? Хас хай таху. Хай слушай да. Знаешь? Да. Каттамо. А? Каттамо.